Gott ist gut. Il est toujours bon. Ist immer gut. Même si nous sommes mauvais, Auch wenn wir schlecht sind, lui, il est toujours bon. ist immer gut. Il ne change pas. Ändert sich nicht. Il est même hier, Ist derselbe gestern, aujourd'hui, heute éternellement. und ewig. Sa bonté durera toujours. Seine Amen. Güte bleibt für immer. Sa miséricorde durera toujours. Amen. Und seine Gnade ist für immer da. Quoi que nous fassions, Seine Barmherzigkeit. quoi que nous Egal disions, was wir tun, was wir sagen, quoi que nous pensions, was wir denken, lui ne change pas. ändert sich nicht. Il est assis là-haut sur son trône. Sitzt auf seinem Thron über den Himmel. Il nous regarde. Schaut auf uns. La Bible dit même qu'il se rit des fils de l'homme. Die Bibel sagt sogar, dass freut sich einfach über die Kinder Gottes. Il se moque des méchants. Dass er lacht über die Bösen, Parce qu'il sait que les méchants périront. weil weiß, dass die Bösen auch vernichtet werden. Les moqueurs, Die anderen, die über die anderen lachen. tous ceux qui disent que Dieu n'existe pas. Alle, die sagen, Gott existiert nicht. Lui, Dieu, il se moque là-haut. Gott da oben lacht auch über solche Leute. Il se dit, attendez un peu, Sagt, wartet ein bisschen. vous allez voir ce qui va vous arriver. Ihr werdet sehen, was euch geschehen wird. On va prier. Wir werden beten. Seigneur, je te remets ce message entre tes Ich mains. gebe ich lege diese Botschaft unter deine Hände. Que ma bouche soit ta bouche, Dass mein Mund dein Mund sei. que mes pensées soient tes Dass pensées. meine Gedanken deine Gedanken sind. Saint-Esprit, Heiliger Geist, viens nous inspirer, komm und inspiriert uns. viens ouvrir nos oreilles, Komm und öffnet unsere Augen. viens ouvrir notre Komm intelligence. und öffnet unsere Intelligenz. C'est toi qui as la première place. Du hast den ersten Platz. Je ne suis rien devant toi. Ich bin nichts neben dir. Que ma chair s'efface, Dass mein Fleisch gelöscht wird. que mes pensées s'effacent. Dass meine Gedanken gelöscht werden. Parle à ton peuple ce matin. Sprich zu deinem Volk heute. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. J'ai vu ce matin un message qu'on m'a envoyé. Ich habe heute Morgen eine Nachricht gesehen, die mir gesandt wurde. En ce moment, il y a beaucoup de messages qui arrivent sur les téléphones. In dieser Zeit gibt es so viel Botschaft, die auf Handy kommen. Et c'est un de mes amis qui est pasteur aussi, Und es ist ein meiner Freunde, der auch Pastor ist. qui m'a envoyé une photo. Der hat mir ein Bild gesandt. Ça représente une jeune femme Das zeichnet eine junge Frau avec un chien à côté d'elle. mit einem Hund neben ihr. Et il y avait écrit en dessous Und unten war geschrieben, que maintenant, à partir d'aujourd'hui, ab jetzt je crois que c'est en Finlande ou un des pays du Nord, im Finnland oder in ein nördliches Land, le mariage entre les hommes et les animaux sont autorisés. die Heirat zwischen Menschen und Tieren sind erlaubt. Vous vous rendez compte de la folie? Stellt ihr euch das vor, was für eine Dummheit? Le monde est complètement fou. Die Welt ist komplett einfach dumm geworden. On autorise le mariage des homosexuels. Man erlaubt die Heirat von Homosexuellen. Même dans l'église, Auch in der Gemeinde oder in der Kirche. on autorise le péché dans l'église, Man erlaubt die Sünde. le concubinage. Die Konkubine, achso, dass einfach die Leute, Ja. wie sagt man das auch? Sie leben ohne heiraten. Achso, ja, sie leben zusammen ohne Heirat, sozusagen, ja. Et maintenant, on autorise le mariage entre l'homme et les animaux. Und jetzt, man erlaubt die Heirat zwischen Menschen und Tieren. L'homme est en train de se moquer de Dieu. Der Mensch lacht einfach über Gott. L'homme est en train de salir la création. Der Mensch einfach verschmutzigt einfach die Schöpfung. L'homme est en train de changer les plans de Dieu pour l'humanité. Der Mensch ändert die Pläne Gottes für die Menschheit. Est-ce que Dieu a dit un jour, Hat Gott einmal gesagt,
que l'homme et sa chienne ou la femme et son chien vont s'unir, dass der Mann und sein Tier oder ein Mann mit einem Mann sich heiraten werden. ou que l'homme doit s'unir à l'homme et la femme doit s'unir à la femme. Oder der Mann muss sich zu dem Mensch heiraten oder der Mensch muss zu einer Frau heiraten. Ce sont des abominations. Das ist einfach Abominationen. Ja. Et on va lire un passage Wir werden ein Vers lesen dans l'évangile de Matthieu, in Matthäus Evangelium, au chapitre 24, in Kapitel 24, verset 33. im Vers 33. Matthieu 24, verset 33. Matthäus 24, Vers 33. Est-ce que quelqu'un peut lire So kann jemand. en allemand et puis après en français? Ja, was auch. An dem Feigenbaum lernt ein Gleichnis. Wenn seine Zweige jetzt saftig werden und Blätter treiben, so wisst ihr, dass der Sommer nahe ist. Je ne sais pas si c'est ça. Matthieu 24. Also Matthäus Evangelium 24, Vers 33. Ah, Entschuldigung, ich habe 32 gelesen. Ebenso auch, wenn ihr das alles seht, so wisst ihr, dass er nah vor der Tür ist. Voilà. Je traduis en français. De même, quand vous verrez toutes ces choses, et on va définir ce que c'est que toutes ces choses, Ja, sachez que le Fils de l'homme est proche à la porte. Hmm? 23, ja, genau. 33, ja. Ja, genau. Amen. Amen. Quand vous verrez toutes ces choses, Sollt ihr das alles sehen? et qu'est-ce que c'est que toutes ces choses? Was ist das alles sehen? Ben justement, ce sont toutes ces abominations, Es ist alle diese Abominationen. tout ce que le monde est en train de vivre Alles, was die Welt jetzt einfach erlebt. depuis des siècles. Seit Jahren, Tausenden. Et le péché ne fait qu'augmenter. Und die Sünde nimmt immer mehr Platz. La perversion ne fait qu'augmenter. Ja, die Perversion geht immer weiter, steigt immer. Les guerres ne font que s'augmenter aussi. Die Kriege sind auch mehr geworden. Il y a des problèmes avec le climat. Es gibt Probleme mit Wetter. On dit que le climat est en train de changer, Man sagt, dass das Wetter ändert sich. Ja, genau. Umwelt, ja, genau. qu'aujourd'hui il fait très chaud, demain il va faire très froid. Dass heute es ist so heiß und morgen so kalt. Et on ne comprend plus rien. Man versteht gar nichts mehr. Même les scientifiques ne comprennent plus rien. Sogar die Wissenschaftler verstehen nichts mehr. On voit des nouvelles maladies qui arrivent. Man sieht die neuen Krankheiten, die entstehen. On voit que les gens commencent à mourir, on ne sait même pas pourquoi. Man sieht, dass mehr Menschen einfach sterben, ohne zu wissen, wofür sie gestorben sind. Vous voyez quelqu'un aujourd'hui, il va très bien, Ihr seht jemand heute, er sieht gut aus, et puis demain, il est fini. und morgen, er ist gestorben. Et on ne sait pas pourquoi. Und man weiß nicht warum. C'est parce que nous sommes arrivés à un temps difficile, Weil wir in eine schwierige Zeit angekommen sind, où les choses sont en train de changer, wo die Dinge ändern sich, parce que Jésus-Christ va revenir bientôt. weil Jesus Christ kommt bald. Et il faut que les hommes comprennent que Jésus-Christ est en train de revenir. Und die Menschen sollen das verstehen, dass Jesus Christus kommt bald. Le problème, c'est que les hommes sont sourds, Das Problem ist, dass die Menschen sind taub. ils sont aveugles, Sie sind blind. ils ne cherchent pas à comprendre les événements. Sie wollen nicht die Ereignisse verstehen. Ils écoutent tout ce qu'on raconte à la télévision, Sie hören zu alles, was im Fernsehen berichtet à la wird, radio, im Radio, dans les journaux, in Zeitschriften, et ils comprennent rien. und sie verstehen nicht. Ils ne savent pas pourquoi toutes ces choses arrivent. Sie wissen nicht, warum diese Sachen geschehen. Mais nous qui Aber sommes dans wir, l'Église, die in der Kirche sind, nous devons commencer à comprendre vraiment les choses. wir müssen jetzt anfangen, Dinge zu verstehen.
Nous devons comprendre qu'il y a des événements qui se préparent. Wir müssen verstehen, dass es Ereignisse, die gleich kommen werden. Des événements pour le monde, Die Ereignisse für die Welt, et des événements pour l'Église aussi. die Ereignisse auch für die Kirche. C'est vrai que nous ne sommes pas du monde. Es ist wahr, dass wir nicht von dieser Welt sind. Si nous sommes nés de nouveau, Wenn wir neu geboren sind, nous n'appartenons plus à ce monde. wir gehören nicht mehr dieser Welt. C'est-à-dire que nous ne devons plus faire les choses que le monde fait. Das heißt, wir müssen nicht mehr die Sachen tun, die die Welt tut. Mais cependant, nous sommes toujours dans le monde. Aber gleichzeitig, wir sind noch in der Welt. Mais l'Église doit avertir le monde. Aber die Kirche muss die Welt warnen. Le rôle de l'Église, c'est de sonner à trompette. Die Rolle der Kirche ist einfach, die Trompeten einfach zu rufen, Pour dire au monde, attention, die Welt zu sagen, Achtung, attention, Achtung, ne vivez pas comme vous le faites. lebt nicht mehr wie ihr lebt, Parce qu'il y a un Dieu dans les cieux weil es einen Gott im Himmel gibt, qui juge les choses, der die Sachen einfach richtet, qui juge les gens. der die Menschen richtet. Il va juger la terre. Wird die Erde richten. Il faut se repentir. Man muss einfach Buße tun. Il faut demander pardon à Dieu. Man muss einfach Gott um Verzeihung, um Vergebung bitten. Ja. Demander pardon pour nous-mêmes déjà. Für uns selbst schon um Vergebung bitten. Demander pardon pour nos familles. Für unsere Familie. Demander pardon pour nos nations. Für unsere Nationen. Demander pardon pour nos gouvernements. Für unsere Regierer. Parce qu'ils ne font pas les choses selon Dieu. Weil sie die Dinge nicht nach dem Maßstab Gottes tun. La société a éliminé Dieu Die Gesellschaft hat Gott einfach komplett vernichtet. et elle remplace Dieu par autre Und chose. sie ersetzen Gott durch etwas ganz anderes. Elle remplace Dieu par le raisonnement, Sie ersetzen Gott durch einfach Vernunft, par l'intellectualisme, durch die Intellekt, par la culture. durch die Kultur. Mais Dieu, non, on n'en veut plus. Aber Gott, nee, wir wollen nicht mehr. Quand vous verrez toutes ces choses, Wenn ihr das alles seht, sachez que le Fils de l'homme est proche. sollt ihr wenn ihr das alles seht, erkennen, dass es ist nah an der Tür. À la ist porte. nah an der Tür. Il y a beaucoup de prophéties dans la Bible Es gibt so viele Prophezeiungen in der Bibel, qui annoncent ce qui va arriver. die verkündet, was kommen werden. Je ne vais pas vous les lire aujourd'hui, il y Ich en a werde beaucoup. euch das heute nicht vorlesen. Mais vous pouvez les trouver dans le livre de Daniel, Ihr könnt das im Buch von Daniel sehen, dans le livre d'Ézéchiel, im Buch von Ezekiel, dans le livre d'Ésaïe im Buch von Jesaja et aussi dans l'Apocalypse. und auch in der Apokalypse, in der Offenbarung. Mais beaucoup disent l'Apocalypse, on ne comprend rien. Aber viele sagen, die Offenbarung verstehen wir nichts. C'est un livre trop compliqué. Es ist ein Buch, der zu schwierig zu verstehen ist. On ne sait pas comment commencer, comment finir. Man weiß nicht, wie wir anfangen können oder enden können. Mais je vous donne un conseil. Aber ich gebe euch einen Rat. Ne commencez pas par lire l'Apocalypse. Fängt nicht mit der Offenbarung zu lesen. Commencez par le commencement. Fängt durch den Anfang. Commencez par le livre de la Genèse. Fängt durch die Genesis oder die erste Mose. Parce que c'est de là que tout vient. Weil ab da kommt alles. À cause du premier péché, Durch die erste Sünde. Durch die erste Sünde. le monde a été plongé dans la catastrophe. Die Welt wurde in Katastrophe hingerichtet. Et jusqu'à aujourd'hui, cette catastrophe continue. Bis heute diese Katastrophe geht weiter. Ça sert à rien de lire les prophéties Es lohnt sich nicht, die Prophezeiung zu lesen, si on lit pas déjà le commencement. wenn wir nicht den Anfang lesen. Et ensuite, les prophéties, il faut les prendre progressivement. Und die Prophezeiung muss man sie einfach Schritt für Schritt nehmen. Sinon, on ne comprend plus rien. Sonst werden wir nichts mehr verstehen. Mais Dieu, lui, se comprend très bien. Aber Gott, versteht sich selbst gut. Et il a donné le moyen de comprendre les choses. Und hat auch das Mittel gegeben, die Dinge zu verstehen. La parole de Dieu dit Das Wort Gottes sagt, qu'à la fin, la connaissance s'agrandira, s'accroîtra. am Ende wird das Wissen sich vermehren. La connaissance, ce n'est pas la connaissance humaine. Das Wissen ist nicht das menschliche Wissen. C'est pas ce qu'on apprend dans les manuels d'histoire. Es ist nicht, was wir in die Geschichte lesen.
Encore, c'est important de connaître l'histoire, Und es ist gut, auch die Geschichte zu kennen. mais c'est aussi important de connaître ce que Dieu dit à propos des événements. Aber es ist auch gut zu verstehen, was Gott sagt über die Ereignisse. Il faut que nous apprenions à penser selon la pensée de Dieu, Wir müssen lernen, nach dem Gedanken Gottes zu denken et non pas selon la pensée des hommes. und nicht nach dem Gedanken des Menschen. Excusez-moi, Ja. Et donc, comme je disais, il y a des prophéties qui parlent des événements futurs. Und wie ich sagte, es gibt Prophezeiungen, die über die Zukunft berichtet, ja, spricht. Ja. Ja. Et ça concerne 3 groupes de personnes. Und es spricht zu 3 Gruppen von Menschen. Le premier groupe, c'est le peuple d'Israël. Und die erste Gruppe ist das Volk Israel. Ensuite, c'est les nations du monde. Und dann, da sind die Nationen der Welt. Et ensuite, c'est l'Église. Und das dritte, das ist die Kirche. Il y a 3 sortes de prophéties. Es gibt 3 Arten von Prophezeiungen. Et il ne faut pas tout mélanger. Und man muss nicht alles vermischen. Ce qui est pour Israël, Alles, was für Israel c'est pour Israël. ist für Israel. Ce qui est pour le monde, Alles, was für die Welt C'est pour le monde. ist für die Welt. ce qui est pour l'Église, Und alles, was für die Kirche c'est ist, pour ist l'Église. für die Kirche. Concernant Israël, Was für Israel, als für das Volk Israel, il y a déjà beaucoup de choses qui se sont es passées. gibt schon so viele Dinge, die geschehen wurden. Déjà, les Juifs commencent à retourner dans leur pays. Jetzt die Juden kehren langsam in ihrem Heimatland terre. zurück, in ihre Heimatland. La terre d'Israël Das Land Israel appartient à Dieu. gehört Gott. Ça appartient même pas à Israël. Es gehört sogar nicht Israel, zu das Volk Israel. Dieu a dit, Gott hat gesagt, alors, j'ai plus le verset ici, c'est pas grave. ich habe nicht mehr das Vers hier. Il dit, cette terre, c'est ma terre. Sagt, dieses Erde ist meine Erde. C'est dans Lévitique, je crois. Es ist in Levitik, ich glaube. Il dit, ce pays, c'est mon pays. Sagt, dieses Land ist mein Land. Ce pays n'appartient pas aux Palestiniens. Dieses Land gehört nicht zu Palästinensern. Ce pays n'appartient pas aux nations du monde. Dieses Land gehört nicht zu den Nationen der Welt. Ce pays m'appartient. Dieses Land gehört mir. Et je l'ai donné à qui je veux le Und donner. ich gebe dieses Land an wem ich will. C'est des choses qu'il faut qu'on Und comprenne. es sind die Dinge, die man einfach verstehen soll. Le monde est en train de se réunir pour éliminer Israël. Die Welt einigt sich, Israel zu zerstören. Et ça fait partie des prophéties de la fin des temps. Und das gehörte zur Prophezeiung zu der Endzeit. Pour rentrer un peu dans les détails, Ein bisschen in Detail einzutreten, bientôt vous allez entendre parler d'une guerre. bald werdet ihr von einem Krieg hören. La guerre de Gog et Magog. Der Krieg von Gog und Magog. Qu'est-ce que c'est que cette guerre? Was ist dieses Krieg? Eh bien, ce sont toutes les nations des pays arabes Es ist alle Nationen von arabischen Ländern, qui sont autour d'Israël, qui est un Die- tout petit pays. die Israel sind, ein sehr kleines Land. Vous avez des nations comme l'Iran, Ihr habt Nationen wie Iran, la Syrie, Syrien, la Turquie, Türkei et puis plus bas en Afrique, la Libye. und mehr tief in Afrika, Libyen. Et vous avez d'autres nations, bon, je ne vais pas Ja. toutes les nommer. Andere Nationen, ich kann sie nicht alle erwähnen. Toutes les, il faut regarder une carte du monde. Man muss einfach die weltliche Karte anschauen. Et vous allez compter toutes les nations qui sont autour. Le Liban Und aussi. ihr werdet einfach die Nationen zählen, die Israel sind. Et- Liban auch. Toutes ces nations sont en train de faire un plan Und alle diese Nationen schmieren schon einen Plan, pour envahir Israël, Israel einfach zu plündern, pour essayer de détruire Israël. einzudringen und zu zerstören. Pas pour détruire la terre, Nicht die Erde zu parce que zerstören, la terre les intéresse, weil die Erde, sie haben Interesse an die Erde, mais pour détruire le peuple, aber das Volk zu pour zerstören, détruire la nation, die Nation zu zerstören. comme ce qui est en train de se faire en Afrique en ce moment, Als was in Afrika zurzeit geschieht, où les pays européens, wo die europäischen Länder avec les États-Unis, mit USA sont en train de détruire petit à petit les populations d'Afrique. zerstören Schritt für Schritt langsam die afrikanischen Völker. Au Congo,
im au Kongo, Cameroun, im au Kamerun, Nigeria, im Nigeria, au Libéria, im Liberia, en Côte d'Ivoire. in Elfenbeinküste Et j'en passe, il y en a beaucoup. und es gibt so mehrere. On veut détruire les populations Man will das Volk, die Völker einfach zerstören, pour prendre les richesses. das Reichtum zu nehmen. Et c'est la même chose qui va se passer avec Israël. Und es ist das Gleiche, das mit Israel geschehen wird. La terre d'Israël est très riche. Das das Land Israels ist sehr reich. Vous allez me dire, mais on a toujours dit qu'Israël c'était un désert, il n'y avait que des cailloux, il n'y avait que des pierres. Ihr werdet sagen, hat man immer gesagt, dass Israel, es ist nur eine Wüste mit so viel Steine und alles anderes. Mais il ne faut pas voir la superficie. Aber man muss nicht einfach die Oberfläche schauen. Il faut voir ce qui est en Man profondeur. muss schauen, was tief in Erde ist. C'est comme ta vie chrétienne. Es ist wie dein christliches Leben. Comme ta vie chrétienne est superficielle, tu ne vois rien. Weil dein christliches Leben ist oberflächlich, siehst du man gar nicht. Tu ne vois pas ce qu'il y a à l'intérieur. Du siehst nicht, was tief innen ist. Mais Dieu voit à l'intérieur. Aber Gott schaut tief in dir. Dieu se moque de l'extérieur. Gott lacht einfach über das Äußere. Dieu se moque de ton apparence. Gott lacht über dein Aussehen. Dieu se moque de ma cravate, Gott lacht über meine de Krawatte, mes chaussures, über meine Schuhe. même si elles coûtent 10 000 $. Oh, wenn es 10.000 $ kostet. Dieu s'en fiche de ça. Gott nimmt das nicht ernst. Mais ce qui intéresse Dieu, c'est mon cœur. Aber was Gott interessiert, ist dein Herz. C'est ton cœur. Es ist dein Herz. Parce que Dieu regarde ce qui est en Weil profondeur. Gott sieht, was tief innen ist. Et c'est pareil pour le monde. Und es ist gleich für die Welt. Le monde vit en surface. Die Welt lebt nur oberflächlich. Mais Dieu connaît les secrets. Aber Gott kennt die Geheimnisse. C'est lui qui a créé la terre. Ist derjenige, der die Erde geschaffen C'est hat. lui qui a créé les cieux. Ist derjenige, der den Himmel geschaffen Tout ça, hat. ça lui appartient. Alles das gehört ihm. Et il sait très bien ce qui est caché au Und fond. weiß selbst, was tief verbergt ist. Et il sait très bien aussi, il connaît la cupidité des hommes. Und weiß auch, wie die Menschen einfach gierig sind. Il connaît la méchanceté de l'homme. Wie der Mensch einfach böse ist. L'homme est attiré par ce qui est beau, ce qui brille. Der Mensch ist einfach gereizt durch alles, was glänzt. L'homme est attiré par les richesses. Der Mensch ist einfach von Reichtum einfach gereizt. Et la terre d'Israël contient beaucoup de richesses.